Eriizooba aha ishengyero rya Uganda embeera tiyaaba ya buriijo bwanyima y'okukinga emihanda erikutaaha omu Paramenti. Okutaaha omu mbuga z'eishengyero waaba noobanza waayeshoboororaho kandi nabwo omunda y'eishengyero haaba haijwire abaisherukare ba units zitari zimwe na zimwe. Na bwanyima, orushutama rwa Parliament rwatandika shaaha ina z'akasheeshe nka buriijo kandi rwayebemberwa Sipiika Anita Among. Embeera yaija kuhinduka bwanyima y'abany'ishengyero kutandika kwerarikirira ngu haine abantu abaaba baine embundu abaataahiibwe omu ishengyero. Honourable Zaake. There's a gun in the house, the one who is behind where you seated Madam Speaker, let him be subject to a security check, he has a gun. Sergeant at arm, can you check? Check. Remove your, remove your jacket. No, let, let him be checked. Remove your jacket. Honorable members, the sergeant at arms, the sergeant at arms has checked and there is nothing. He has, there is nothing. Can you sit? Can you sit? Ebi byona byabaho obu eishengyero ryaba niryetebeekanisa okugaaniira aha nshonga y'okugaita ekitongore kya Uganda Coffee Development Authority na minisiture y'eby'obuhingi n'oburiisa. Entomi yaija kukwaya bwanyima ya MP wa Mityana Municipality Honarebo Francis Zaake okugaruka kushutama omu ntebe ye akashangamu MP wa Clark County ku yaamushaba ngu aimukeho yaayanga nikwo ababiri aba okutandika kurwana. Na bwanyima, Sipiika yaaragiira Sergeant at Arms okushohoza abany'ishengyero 12 abaareeta akavuyo omu ishengyero kandi aba baaba barimu Hon. Asanansi Nyakato owa Hoima City, Hon. Zaake Francis owa Mityana Municipality n'abandi kandi na bwanyima aba baatwarwa ebitongore by'okwerinda omu maka gaabo. Honourable members. Ebi birikugyenda omu maisho, abanyamakuru ab'aha Parliament nabo baakingiranwa omuri kimwe aha bishengye bya Parliament okumara eshaaha ibiri na bwanyima baayetwa kushutama bataine za kamera zaabo. Obukulembeze bwa Palamenti tebututuukiridde oba okututuukirira nga bagenda okusalawo okugoba bannamawulire. Nze ndowooza nti bandisoose kutwengeejinga ng'abakulembeze b'amawulire ku Palamenti ne tulaba ensonga eno tugikutte tutya. Bwanyima y'ebi byona, abany'ishengyero b'orubaju orwa NRM baahinguza ngu ekitongore ky'omwani ekya Uganda Coffee Development Authority kigarukye omu minisiture y'obuhingi n'oburiisa. Gashakwa Jimmy Muhumuza.